Jangan dipegang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Warahmatullahi wabarakatuh. Apo tujuan ibu, amak mamanggia ambo mari, Mak? Amak, tujuan amak tu maubek anak amak ko yo lah, tak tahu ka siko. Ah, apo tu? Dado ko sakik. Yo. Nah, tu dari puduak ko naiak ka ateh. Yo. Mato ndak namuah lalok. Mato ndak namuah lalok. Ah, yo. Makan saketek angin, yo. Saketek, yo. Biaso. Dari ma biaso anak, Mak? Pakanbaru, Parawang. Di Parawang, yo. Jadi, sio di dakek kan, tu amak imbau sio ka siko. Iyo, iyo, iyo. Kalau model itu, Mak, samo-samo mamintak awak ka nan satu, yo, Mak. Iyo, iyo. Nan ibarat mancegakkan nan satu. Iyo, iyo. Ambo bisanyo manolong. Iyo, iyo. Ah, kalau iyo itulah, mulailah baco bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Buka arang. Ya Allah, izinkanlah hamba-Mu membersihkan penyakit batang tubuh keluarga hamba ko. Allahu Akbar. Awas, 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 awas. Keluarkan, jadi tahan. Allah. Muntah kaluan. Kaluan. Kencang muntah. Kencang kaluan. Allah. Aduh. Tiang. Kaluan taruih. Kaluan. Bara urang anaknyo ko, Mak? Duo. Baduo, yo? Iyo. Kaluan taruih. Kaluan taruih. Kaluan taruih. Allahu Akbar. Allah. Kaluan taruih. Ha. Buka jilbab kakak, buliah nak latiah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Ya Allah, izinkanlah hamba-Mu membersihkan batang tubuh. Allahu Akbar. Diampek muntah, Bang. Mual ka den, Bang. Bariknyo dek kumuah, Bang. Ado, Dek, ambiak kantong, Dek. Kaluan taruih. Jangan dipegang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maoh yo, Mak, bapegang dado anak Mak salamo ari yo. Kaluan. Allah. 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 Tengok tu, tengok rekam, tengok rekam. Kalau lalok, tolong lapeh apo ko yo, Mak? Nah, ah, namonyo ko? Ah, tu ah. Tolong lapehan, kalau indaknyo bekonyo dek mambangkak di dalam samo jo kanker. Kalau dibawa ka rumah sakit, beko kanker susu cek urang. Padahal inyo ndak kanker susu, kan. Rekam itu. Taruih. Ko kalau baso lua, ko santet. Baso daerah lua, santet. Sia lo lah mangaduah nelpon ko. Ini ambiak kepeng itu nyo, anu, hari ini. Kepeng ini, kepeng ini. Iduik kepeng ini. Apo daerah ko namo ko, Mak? Perumnas Kampuang Ladang. Perumnas Kampuang Ladang, Lubuak Aluang, yo. Perumnas Kampuang Ladang, Lubuak Aluang, sanak. Perumnas Kampuang Ladang, Lubuak Aluang, Bu Nurlela, yo. Bu Nurlela, yo. Sajuak lah raso, eh. Kok ado dunsanak nan nio jus, ah, kamarilah mambuekkan. Lah, nak, kamilah, ni, ah, barang. Nak, tolong dulu. Apak maubek bunda, yo. Kalau abang baulah, bunda ndak cegak doh. Ka baliak, baliak ndak ka Perawang. Ka tampek ayah. Pai? Ndak. Oh, rancak tu. Untuak Mak, Mak, kok apo, Mak? Minumlah. Baco bismillah, Mak. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Minum. Paruik kumuah jo awak manembak tadi, hitam kalua, yo. Tu. Udah dagiang kalua, yo. Kalau mual kalua, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Cubo tarik napas, Kak. Baa rasonyo? Lapang napas rasonyo? Iyo. Iyo. Barati kakak tingga di ma kini, Kak? Batanyo awak. Kalau patang, sabalum pulang kampuang di Limbau Panjang. Limbau Panjang, rumah kakak yang di Perawang ko rumah kakak atau rumah urang kontrak? Rumah awak sandiri lah. Lah, rumah kakak surang, kakak bali. Tapi dek ndak nyaman di rumah itu, lah barubek ka sinan kamari, ndak cegak doh. Baliak ka, bali rumah di Limbau Panjang. Bali rumah Limbau Panjang, nah, rumah partamo ko bakontrakan. Oh, model tu carito, yo. Itu den ndak ado basobok ubek jo panyakik, tu mangko kak lari pulang ka Lubuak Aluang ko baliak ka tampek gaek. Iyo. Nah, itu mangkonyo kakak suruah datang ambo kamari. Mudah-mudahan barasiah lah, nak. Baa parasaan kakak kini? Cubo tarik napas tadi tu, a bedanyo sabalum barubek? Kalau sabalum barubek tu, kayak ado raso beban, ado yang manu di badan gitu. Mambarek, yo. Mambarek di pundak, tu di dado, sakik, yo, dipencet sebagian susu, nyeri kan. Sakik, yo. Sakik kiri kanan. Yo. Nah, tu bagian batih. Ah, kini ko baa rasonyo yang sakik, yang nyeri tadi? Cubo rasoan, tolong jawek jujur. Kalau kini lah, ndak ado lah taraso nyeri. Ndak ado, ilang, eh? Ilang lah. Iyo, ado lah banyak kurangnyo. Banyak kurang lah daripado tadi. Biaso kalau pencet langsung sakik dah tu. Iyo, iyo. Alhamdulillah, jawek. Alhamdulillah, cocok. Bagi dunsanak ambo, kok ado kato-kato ambo salah atau baa, kami minta maaf yo, Mak, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Jan lupo dukung channel ambo, Pangobatan Cucu Singo Barantai, nan tarimo kasih sabanyak-banyaknyo. Wak sudahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wandi nelpon. Raso ilang kalua de lang.